Ingti aphan chongpilo. Itum thekdam longlo, Karbi Anglong ASDC tame charilo, Congress ta charilo, CPIML ta charilo, laso laso BJP tame charilo. Bangphutin latum kachepahai ta, sorkar kangni long ta autonomous state amen. Sitame pini arni an ta labangso autonomous state itum aphan evanpi thekthedetlo, la itum ke theklong dak. Lasi Karbi atum non anta autonomous state abang ke aning aklong alongsi chipi koklo, lapen autonomous state kelongvek nangji pusi abangphutin a-Karbi, abangphutin inglong aso atum ta lake non anta tengni kalang. Lapen autonomous state komatsi kevanji ma aphansi pini arni Karbi Anglong arat ke ingthor. Lapuson ahut itum JI Kathar akehai nangkejapon APHLC pen ajok ahokpet autonomous state kelongvekpo lapen Karbi mate inglong akhei atum kejok vanlongpo. Sixth Schedule alam kethan pen apot alangli ahok alamsi thanlo pusi alangli ke vanvekpo, pechunvekpo pu labangso angthek nangtheklongsi Karbi Anglong arat kedamtang MP ahut ke-ongdung a-vote pen itum aphan nangpidunsi homosti 9, including Dima Hasao pen ke homosti kep itum chepahai pon. Laso pen ajok autonomous state ahutur atum, anti tribal atum, Karbi atum aphan isi ahatiar ason pinchongsi itum aphan autonomous state kepelongledetji aphan aphrang pen ta atum kam klempik hangjang. Lasi ilitum pini arni an ningkan throkkep, ningkan throkkep susilo itum autonomous state kehang ilitum. Sitame pini arni an itum lo puta. Itum phurkimo langdam pamelo pute autonomous state kehang ke lake ningkan throkkep throksi kali. Itum ke ningkan throkkep susilo kehang ta. Laso hemprek pini arni an longledetlo. Tapi non kelongji dokdok, APHLC sorkar si kevang lote autonomous state kelongvekpo pu abang ke Bongo Sena, Bihar Sena atum ke chini pamelo. Lasi itum APHLC kemang kepatikukji aphansi pini la RSS atum jasemet inut banghini Karbi atum aphan latum use lo. Itum thekdam longlo, atumi NGO, BJP NGO atum, James Hanse lapen Peter Tisso atum. Actually, nelitum alangtum aphan thangnat aphan ta nelitum chingkidun ingtungte seta alangtum rat aphan kepamanghu abang akele lithupik ason theklongsi pini nelitum press meet nangpinangkok. Alanglitum autonomous state kepalongji aphansi alanglitum non abang ke kam keklem pusi rat athengno cheparjanlo. Lasi inut banghini atum manghudundet nangpo ajoinesi pini nelitum press meet nangpinangkok. Atumi latum Dispur along Chief Minister of Assam, mane Doctor Himanta Biswa Sarma along latum chetong nangpo. Lapen chetongdet pen latum media athengno kaningje kopilo. Non chiklo jonni ba chiklo jonthom angbong lote central government lapen state government lapen alangtum NGO atum pen autonomous state apharman Article 244A apharman chingki kachethan pilo pusi rat athengno thanlo lapen ning arong media langlo pusi alangtum kaningje. Lasi Karbi atum aphan inglong akhei ma, mane itum aphan kemanghuji abidi si lake keklem pusi lake itum ke jokdak wala itum aphan. Athema ilitum chini halabangso a-talks along komatlo kejapon ke Karbi Anglong Chief Executive Member akehai Tuliram Ronghang. Jongsi government, central government, state government atum jongsi, Amit Shah, Home Minister atum jongsi, Prime Minister atum jongsi, Central Minister atum jongsi, la NGO a-president, a-secretary atum alam arjurong pulo tangte, democracy ke ali avedet. Lata itum chinine. Alanglitum alamsi arju pen autonomous state nangpiketlo pulo tangte, lake India along lalo pirthe adang ta keplangsi aphurkimo pulo. Sitame lake itum theklong dak alamlo. Election pen kehai atum kali pulo tangte autonomous state lake vanpi. Athe autonomous state Article 244A ke lake political a-subject lake. Lapen Article 244A autonomous state alam kapachunji ke lake Assembly along. Dak Assam Assembly along atum chingki pon nangpo, lapen ke Lok Sabha along, Parliament along, haladaksi chingki chethanji, hadaksi bill le pass. Itum joike pen chethanji pulote, a table kedopik te maska joike pen chethan nangji pulo. Tangte Jem Hansde lapen Pitor Tisso atum ke elected member kali, atum NGO atum. NGO atum. Jongsi alanglitum alam jongsi arjulong, central government arjulong, Home Minister atum ta alanglitum alamsi arjulong, Prime Minister Narendra Modi ta alangli alamsi arjulong pulo tangte, dak Karbi Anglong Chief Executive Member, CEM ke akenang avelo. Election kethurji akenang avelo dak. MAC election akenang avelo. Lok Sabha election ta akenang avelo. Lapen ke MLA election, Legislative Assembly election, legislative election ta akenang avelo dak. Athe democracy akenang avedet po. Jongsi Jem Hansde lapen Pitor Tisso alam jongsi NGO atum aphan alam jongsi arjulong pulote, akehai Amarsing Tisso MP ta avelo avelo, akenang avelo. Laso alam abang rat atum chini peme nangji. Rat kechini he, te inut banghini atum abang dia nangko ini sila bangso alam nangpathe. Lasi alanglitum rat aphan lapuson kepamanghu, Autonomous State amen pen tangka tiluk kechovanji abidi keklem nangne pu abang si nelitum jong kami. Autonomous State amen pen Karbi atum keduk kelak arat aphan pamanghusi alangtum ahem arit kachikimji aphan matha nangne lapen political ale kacho-enji aphan matha nangne pusi nelitum ke jongdam itum, pulam itum. Akaprek thangta kali. Non alanglitum kechonpro ke MLA election ahut labangso NGO forum amen pen election chepatedunsi J.I. Kathar aphan mate APHLC aphan kopusi kaparem longji ma, la inglong akhei aphan kopusi a-vote nangkethak longji ma pu aphansi alanglitum ke bidi langno keklem. Thangta kali. Lasi Karbi Anglong arat la chini pame nangji. Alanglitum non keklem kedambom asai lake ahok he pusi lake itum jongdam nangji. Lapen isi alam ilitum chini, Jem Hansde lapen Pitor Tisso NGO atum ke rat komane ahomkurti kachonghu pen, komane asong akemang alam chonghu pen, hijack pen, alanglitum political benefit ke-enji aphansi latum ke kaiketa ri rok atum, alanglitum jongjong pen kamatha kemesen ke lake ave. La Bongali Bihari atum kapingkha ateng pensi alanglitum kedamtang arni ta APHLC amen nangchonghudunlo atum. APHLC ideology nangchonghudunji atum bor-ilo. Labangso APHLC as amen nangchi-irdun pen latum aman thepikpo lapen Karbi Anglong ke alangtum henlo pu rat atum patinang pu aphan atum klemlo seta hala ta success sedetlo. BJP atumsi alangtum pingkhatsi labangso NGO atum pesenglo, APHLC amen nangpachonghudunsi. APHLC atum mate rat ahomkurti nangchonghudunsi alangtum labangso amen irlo seta success sedetlo. Latum theklong daklo. Lasi non forum pu atum amen chi-ir nangkok. Lasi non forum nangchonghu, forum chi-irthudet, irthudet aphi ako kopilo kachonghuthudet. Akethenei kachonghuthu ke atumi itum theklong dak. Chief Minister a-page alongsi dok dak. Halatum hadak kechingki chethan abang ke 2021 Karbi Accord pusi amen dolo. Song throk atum accord kachetok alamsi hadak ke kachingki chethan abang. Lata song throk atum accord kachetok alam kachonghudunlo non ta. Ka-hijack dunlo. Labangso song throk atum accord chetok alo dak signatories atum do. Accord alam chingkiji pulo ta la signatories atum ke dak dunvek nangji. Seta inut ta hadak ave. Lapen itum birta kelong ateng pulo tangte la song throk atum Guwahati an pon ma. Hala ta kachingki chethan ke, itum longledet ponpedet pusi itum birta long. Lapen non, Pitor Tisso lapen Jem Hanse atum tam kecholong longlo la itum birta long. Kopi mane latum angbong non. Lasonsi itum birta long. Halabangso accord along, konatne, konatne modify nangji. Koni koni kepakeng nangji alam le akaprek alam. Seta labangso accord ke songthrok atum abang chipiduksi bang labangso accord chetoklo pusi laso accord kachetok atum aphan aman apeng pipek nangji. Non ke alanglitum aphan langplot pensi labangso accord abang kachongdun abang lake chokche. APHLC atum amen chongdunlo, ideology chongdunlo, success dilo, puthot non atum amen kachepangthuji pu amen pen mat non songthrok atum kachepeduk accord abang chongdun. Lasi alangtum kachongdun pen loksi kam keklemji, rat aphan kepamanghuji pu alam abang ke ington boksi melo. Lapen ilitum chini, Hemprek kepahangji aphan abatai abatai CEM Tuliram Ronghang kehai monit ketoi dolo. Political ali rat aphan mo. Kanchas Tikom atum ta abatai abatai lo ketoi. Election aphrang aphrang abatai abatai lo ketoi. Pini arni anatum memorandum kesubmit ke itum aphan ke. Pi koson angdeng ni pini arni rat chini na. Non ke puthot atum aphan bat desi non abang ke la forum masa ko non ke RD ke biasa ke non. Laso RD ta kaprek kali non MLA election ke biasa se ke peremji aphan chot. Karbi aphan kaperemji aphan chot. Karbi akhei aphan kaperemji aphansi labangso bidi lang keklem chot. Keklem chot lagi. Lasi BJP atum lapu-an bidi langno klem nangnelo. Karbi akhei mate inglong akhei aphan kapejokvekji aphansi APHLC JI Kathar ke karjap. Lasi labangso karjap along kapatikukdetji aphan BJP along kedo Karbi atum mang nangnelo. Nanglitum la APHLC akemang Sixth Schedule along ateng pen kam keklemji aphan paragraph 2 sub paragraph 7 mate dak council along keche kebe aphan voter list amen kangthanji aphan autonomous state kepalongji aphan APHLC atum kam keklem ke nanglitum BJP along kedo a-Karbi atum aphan pen lagi. Nanglitum jongsi la non JI Kathar mate APHLC a-party aphan kepatikukji akemang do pulote lake nangtum methang aphansi lake nangtum thengtut kachibilo nangtum kedam atovar. Lasi nanglitum la matha pini nangji. Political, di political, politics pu kapathe amat nangli det virdet. Politics pu kapathe amat nangli khei virdet. Politics pu kapathe amat nangtum ilitum alongle phelang virdet. Lapuson a-politics keklem nangli. Nelitum anivang ta neli ningjelo, nangli akangtuipik angdeng politics along, political angdeng along ledun pusitame pirthe athak along keplangnei, ador kesonei ahem le, ahem kangtui le nangli chikim pusitame, nangli khei, nangli det, nangli longri virdet te nangliphan thangta pale. Neliphan thangta pale. Lasi khei longri aphan kapejokji aphansi political along ke politics along sum nangji. Lasi pini itum theklong, la BJP atum methang ahem arit aphansi matha chot, lapen non NGO atum aphan BJP atumsi pura hatiyar ason klemsi alanglitum ta poisa hajira kachongdat atum angdeng si kontrol. Lasi itum manghu me alanglitum non chiklo joldi jon thomang bongsi la central government pen kachito kachingkisi Hemprek kevan didi pu alam kachihok kachepaklang pen rat aphan pamanghu chot. Rat aphan pamanghu chot, pini alam themesen alam ko ningje poran pamanghu aphan hala MLA election nanglelo pulote alangtum election kethudunji isi kachirit damji atovar aphan chot. Lasi rat manghu nangne, alanglitum aphan sosong ke Karbi Anglong misi check dia. Athe lake anti tribal akam si atum klemlo, anti autonomous state alam akam si atum klemlo. Pini het jolang BJP spokesperson Laiteng Lingde kachorun kam gitu. Alanglitum jongsi NGO atum aphan si alangtum chiki pulote, pi athelo BJP atum non, Team Karbi Anglong atum dak aphansi kangni nanglang ke. Akenang avelo. Akenang avelo. BJP government akeseng akenang avelo. NGO along dunlap nangpo ke ante. CEM bang hoi kangni ta akenang avelo ke. MLA bang, pli bang pho dak kedo akenang avelo ke. MP ta jiren ta nangpo ke la. NGO along dunjui nangpo ke. Pilo rat aphan pamanghu det lagi. Labang ke sentiment thepik lagi. Lasi rat aphan chokpe lagi. Lasi alanglitum lapuson non kangnibom CEM anghoi mate hala Jem Hanse Peter Tisso atum aphan pethe munak ke lake alangli methang CEM ajakong chepangdolo pusi. Patumi Dispur kedam lake Forum for Hills Autonomous State Movement si kachepatepik ponlo, lapen angsong 21 asong do, KSA, KCS, Karbi Lammet Amei, Karbi Riso mate chetong ponlo si. Nanglitum ladak la asong do-an kedam ke lake politics aphan lapen kadokave angton aphansi nanglitum kapinrem. Kapinrem la kadokave nelitum pinrem itu ke. Hadak song 21 pusi amen helo. Ta song 21 atum labangso knowledge ave. Arlo agenda pima tha chingdun. Just rat aphan kepamanghuji aphansi lake la pang. Itum thekdam theklongdam. Jongsi alanglitum khei aphan jongsi kadabinong pulote, Moron lapen Motok atum bang methang council along ke alangtum Moron lapen Motok akhei si vote pilongchotpo, choklongchotpo, labangso aron bang kapinchong, mate labangso kacherai assembly along. Kopi apot la non song 21 latum, song 21 dolo, chini koma song le chini dolo ya. Alangtum pi apot le ingsamde ke. Pi apot le ingsamde ke dak council along ta itum methang Sixth Schedule aron ateng pen para 2 sub paragraph 7 aron ateng pen dak methang electoral roll selam nangpo. High Court pen kehai tang alo dolo, wala pi apot. Akenangsot nai lake, lake to fundamental lake. Ito aputal lake, paragraph 2 sub paragraph 7 ke lake. Aron selam vek nangpo, hem le chukim ta aron doji ke, structure doji ke. Keklem kedam ni aron do ke. La aron akethe nai le alangtum pachun de thele non hala se po. Atum kedam lake. Thang pe, bitor kisul pen jan se lake. Isi hidden agenda ke, lake, lake klangdak lo lake. Open secret lo lake. Alangtum akaprek kali lake. APHLC akemang akam nangpatikup ya anjong lake. Lasi neli especially anjong lake te neli chini alangtum aphan ahok neli mesen, ahok lo pon si kemang neli anjong. He CM Tuliram Ronghang kehai kali lake ahat tu binong lo, lake alangtum pen isi pen kam pen si lake. Kan kali. Chuai klangji no, November, December along klang ya, in klang. Pen rat do chinai. Itum theklong. Kaheno dak amonit atum aphan ke longle tipu kidip i asisa ti baso. Kelang kachecharpo. Checharpo ilang aphan ke. Checharpo. Lasi rat ta chini, rat lulil alam. Nanglitum APHLC pen Deputy Opposition Leader, YNP Gaurav Gogoi aphan kachetongdam lake nanglitum Congress pensi alliance si nanglitum non kevangji MLA kili kepathuji ma, mate nanglitum Congress alongsi non ma jakong pidun rong pu ma, pusi rat atum nanglitum aphan kachetong pu, laso aputhak kopisi paklar. Non ke dak India angkang along. India angkang along ke BJP pen akaprek a-party, a-political party atum aphan ke, lapen kemesen social organization atum aphan ke, lapen intellectual atum aphan ke, adet longri chok nangji atum aphan ke, BJP ke rembek nang, BJP ke hotur lo pusi rat atum ningje nang. Lasi BJP aphan kepiremji aphan itum chelangpet pen kam klemsi, itum methang adet longri chepajok nangji pu alam si non ke India angkangpi along, lapen dorkar, Assam along, lapen laso atum si non. Apuna Congress a-president along ke, di Rahul Gandhi akehai, Rahul Gandhi, Gaurav Gogoi akehai. Alangli president nangmandet pen Assam along isi atum akimi nangchap Assam something. BJP ke lake khei ahotur along si klang. Khei ahotur si klang. Lapen Assam along ta itum chelangpet pen BJP berem nangji pulote, mane, Congress an pihai nangji, mane, independent party an pihai nangji, laso alam kali. BJP rem nangji. Te BJP rem nangji pulote itum chelangpet nangpo pu alam si non vangbom pusi, nelitum APHLC a-party ta seta party si het kachetong nangte, lake kemesen kechoklimji aphan si thanda. Lapen ke nelitum Karbi Anglong a-issue, Article 244A. Lapen ke, koson pu, paragraph 2 sub paragraph 7 alam. Lapen ke Karbi Anglong along dak, UPSC, APSC exam ketok, nanti tu online bisa kita. Ibu alam si kita. Akhirnya alam ke leader, deputy leader alam ke, alangli non parliament along si apor do alangli. Itum apharman alangli nangpaklang. Itum thap ko hansi itum chini nangpaklang, paklang. Neli paklang nanti neli apor si itum paklang ko. Sekali itum APHLC ahin, itum chiki han mo. Akimi kopima, akechoklim kopima, itum adet longri jongsi ki, chelang rapet pen pejok van un pulote isi an pen chingvai ko ba. Seta non amat ke chelang rik pen itum klem rapet pu alam than ta kana. Seta penang an atum nang ke chelang pen do asonte, penang an atum kaningje atum do, pen thek rese atum kaningje atum do. Jongsi akenangsot do pute mo chelang pen do tahai mene. Ta la apor si itum nangthanpo, athema halaso itum chingki than athok ni, ke nama hat dulu ya. Rahul Gandhi ke along nangchetong nang ke, Congress nangchepa-ogun lo, pu athok BJP atum lake fabricate kori, lapen athok atum ahokpet ke, phan kanghon atum, chinghon atum nang ke, ala ahokpet la, Pene, alliance dokok ma lo, also atum ahat ma dolo. Seta itum APHLC a-party ke, itum amei pho J I Kathar ke, kaiketa ajar kam nelitum ta, nelitum mane Central Committee, a-committee do lapen ke, nelitum CC committee do, LA committee do. Latum pen chingki chethan seta akam nang ke itum keklem klem. Lasi lahai angdeng ma itum chingvai longlelang, lasi lapu apor nanglelo pu lake. Chelang det tahai, pachelang det tahai. Apor si than. Pisa keme ma. BJP ke pi remi yang kopi ma, BJP ke lake hudur binong lake. Karbi atum hudur lo, Karbi Anglong lake. BJP ke Karbi Anglong ke inglong ke ahudur binong lake. Lasi laso aputhak. Laso aputhak, laso a-aim pen, laso a-aim and agenda ateng pen kelang thirani, maybe partnership tukok tahai le teman ke apor si. MLA kili aphan jongsi Congress pen APHLC alliance te latum aphan perem un-edetji. Lapuson neli kebidam ya thema last MP result ateng pulote nelitum kehaiji adim ding kok ding do. Ekdom mane khatang 100% lake hai vekji pu penang ana homosti lo mane nelitum chichar adim lo. Itum a-vote calculation korilo, lapen ke itum arong arong itum survey chikorilo, laso ateng, itum chichar ateng pulote hai vekji. Penang adim hai itum angton ma hai teji pu abang ke non adim he. San non ateng pulote itum penang adim itum ke hai tang itum si kok. Congress pen seat share lo tangte nanglitum hai-et po pusi matha. Congress pen seat sharing kok pulote labang ke apor sengthang ko athema mo chelangdet pen itum kosonji ne di, la isi atum mo, nang kita pusi, mangsi kunji no pa kelang kita. Sitame, nelitum, apa yang namanya lagi, kehaiji abang MLA abang lagi, bang bek. 100% kadang. Like, chipindak kolam tadi lo, mane over confident lo, confident lo lagi, ada rasa ta, confident, dulu mo jadi keklem akam chini ke. Si aphrang pen muten non ke, mane, keklem ke dalam opposition mepik gitu lo, Pak. Mepik lo, so, laso alam ateng si. Kepajutsi la Forum for Hills Autonomous Movement atum abang ke hemprek kehang ke latum ke rat aphan kapamanghu chot pusi latum ke rat atum ke cherap chetudun nangji pusi nanglitum message kepajut. Labang ke itum ahok alam lo. La non laso Peter Tisso pen James Hanse atum keja lo ke rat atum kedun atum anta lake chepalu nangne. Chepalu nangne. Oh, NGO pen autonomous state palong ni lake. Mane koson lo pilo. Chirumi pen ingnar ateng kache. Chirumi pen ingnar ateng la. Pasti India ke democracy kan, democratically si itum chesong nangji, democratically pen chesong si itum chesong nangji, lapen India government ke ini ta election ni kehai atum, kehai atum, elected members pensi government ke alam ke ardi piji alam ke. Just ke kehai ta atum hanya si government ardi piji si itum mane pilong kote election kepadu ke ba election ke kenang si. Hemprek kehang ke chekhang ke nangli patu de hang kachot. Mesen lo pusi pu nangji pusi thok atum kipu lasi latum aphan nangli pisi do kola son. De. Pirthe ke ahok pen tovar ke ison ke, ikrong ke. Akrong dopik. Akrong dopik seta ahok pen akrong ke ikrong ke. Lasi itum manghu nangli. Pirthe ke akimi do akeheno do. Pen akeheno atum kecheparjang ke di prekpik. Latum ade along ke lake iyo langso. Aning arlo ke kahenopik apikar si. Kahenopik atum. Lasi itum chere nangji. Autonomous state amen pen rat aphan batai ko-an lo chongpi nanglang. Itum thekdam nanglo. ASDC pen itum khangkhi hidalo ke. Bihai dalo ke. Pini itum mane autonomous nangvanpilo. Congress mane itum pilo ke, ningkan 15 lo ke charli. Autonomous state amen dalo ke. Ate la itum chongpi dalo. Congress atum non ningkan 12 lo ke charli. Autonomous state amen sa aphan bihai lo. Oh, BJP mane. BJP non ningkan 12 para lo. Autonomous state amen si latum aphan pilo. Tapi ini autonomous state mane thesi latum ke non James Hanse Peter Tisso si chiki rong NGO aphan si. Ke NGO aphan kachiki ke lake, amu hen neli pun aphan chirumi pen lake ingnar ateng kachirumi. Lake ahok kali. Akaprek alam ke lalo non nangtum channel home si pulo, forum atum MLA election ahut, election ahut. Akaprek kali, J I Kathar kehai aphan. APHLC avote kethakji aphan si kam klemji, seta lake klem le, rat lake chardang, amu hen neli pun aphan. Jadi, keheno dak atum nangtum aning ke, la longle tibuk kidip iya sisa. Jithing long kechar to ason, kechar to. Lasi ahok pen abang latum NGO pensi, APHLC pensi, atum chardak lo pun he, penang an APHLC aphan patiku pun he. Ta success dalo, na chonghun dalo ke. Non ta accord ta chonghun ke la song throk na accord. Lasi la labang apar isi kedam ke la kaprek kali song throk atum accord kachonghun dun. Hadak isi hini a-package abang atum negotiation mate bargaining noi mene pusi dam chot. Kape thangta. Thangta ni. Lasi thamkhe kali lake, lake alangtum keklem thap pusi. Thamkhe pu lake. Klem thap pusi nelitum ke lake bak ke tham. So.